Nyob zoo rau cov phooj ywg txhua leej txhua tus, hnub no kuv muaj ib tug tshuaj zoo yuav los npam pam pub rau koj na, muaj ib tug tshuaj zoo. Yog tias koj tus kheej tab tom muaj teeb meem xws li hais tias tso zis poob ntawm ko taw xwb tsis paub tias yuav ua cas, mus nrhiav kws kho mob los tsis muaj nyiaj yom, yuav mus tham qhia lwm tus los txaj muag. Yog li ntawd hnub no kuv muaj ib tug tshuaj zoo yuav los faib rau koj. Nrog kuv mus saib seb yog tus tshuaj ntawd tshuaj dab tsi no. Tus tshuaj ntawd me nyuam yaus siv mus rau me nyuam yaus, siv rau neeg laus siv tau ib yam na. Tus tshuaj ntawd yog ib tug tshuaj txiv neej uas zoo tshaj plaws. Nrog kuv mus saib seb tus tshuaj ntawd yog dab tsi na. Kuv yuav qhia vib thi siv rau koj hais tias coj mus siv li cas rau koj tus kheej kom rov qab ok li qub no na. Yog li ntawd nrog kuv mus saib ua ke na. Nws yog tsob ntawm no, tsob ntawm no kuv coj los cog na, nram qab lub qab vaj nws muaj ntau ntau yom, tab sis mas lub caij ntuj qhua no ces nws, cov tshuaj no nws nyiam nyob rau qhov noo noo qhov muaj muaj dej xwb na yom, ces nws tuag yuav tas ces kuv muab rho coj los cog rau ntawm lub thoob no. Tsob no yog ib tsob tshuaj txiv neej uas zoo tshaj plaws li na. Tsob ntawm no kuv twb siv los lawm no, vim rau qhov tias kuv tus me tub yom, thaum nws tseem me me nws muaj li 5 xyoo ntawd na yom, ces nws tso zis ces poob ntawm ko taw xwb na, ces kuv thiaj li mus thov ntawm ib tug niam tais laus laus yom, nws thiaj qhia rau kuv ces no kuv coj los siv nws ok heev li na. Tus tshuaj no nws yog tshuaj txiv neej zoo tshaj plaws na nej cov phooj ywg txhua leej txhua tus. Yog tias nej muaj cov me nyuam uas no 5 xyoo, 6 xyoo, 7 8 xyoo los xij, tsuas yog tias yog txiv neej xwb na yom, es nws tso zis poob ntawm ko taw xwb, es nws no nej mus saib yog nws tso zis poob ntawm ko taw xwb na, ces nej rho kiag tus tshuaj no, nej mus rho cov cag hauv no, nej rho kiag ib teg kom txaus tuav nkaus tuav yom, coj los rhaub rau nws haus xwb ces rhaub peb plaub zaug rau haus los yog tsib rau zaus rau haus xwb ces nws rov qab ok li qub lawm na. Tus tshuaj no yog ib tug tshuaj txiv neej uas zoo tshaj plaws li, siv rau neeg laus los tau, siv rau me nyuam yaus los tau yom, siv tau rau txhua leej, tsuas yog txiv neej xwb. Yog tsis muaj zog lawm lub dag lub zog, yog tias tso zis poob ntawm ko taw xwb ces yog leej twg los yeej nyuaj siab tshaj plaws. Cov phooj ywg txhua leej txhua tus, yog leej twg pom qhov clip video no, pab share mus rau koj cov phooj ywg kom lawv nrog koj paub thiab yom, es lawv paub lawv nrog koj siv thiab yom. Yog li ntawd, tsob tshuaj no yog ib tsob tshuaj zoo tshaj plaws li. Leej twg tau pom lawm mus rho coj los siv, tsob no yog ib tsob tshuaj txiv neej uas zoo tshaj plaws li na.